Apha ke kuthiwa uLee wenza amakhandlela amile okwe-rectangular. Elokuqala ikhandlela liphakame nge-15 cm, libe lide nge-8 cm lize ukutyeba libe yi-8 cm. Elesibini ikhandlela liphakama nge-5 cm ukodlula eliya lokuqala, ukuthi ke liyi-20 cm. Ukutyeba nokuba lide liyalingana nelokuqala, liyi-8 cm. Umbuzo ke ngowokuba ingaba kufuneka intlama engakanani na ukwenza eliya khandlela lide. Xa siwazoba ke la makhandlela wethu, elokuqala linobude obuli-15 cm, ukutyeba ibe yi-8 cm. Elesibini ke ikhandlela lona lingaphezulu nge-5 cm kweliya lokuqala. Loo nto ithethe ukuba ngaba ubude balo bulingana ne-20 cm xa silizoba, uze ukutyeba kwalo kube yi-8 cm, logama ukuphakama kuyi-20 cm. Xa sibala ke ukuba ngaba umthamo wale khandlela ume kanjani na, singawubala ngokuthi ke siphindaphinde u-8 kathathu. Loo nto isinike ukuba ke ngoku eli khandlela lethu umthamo walo ulingana no-320. Uze ukhumbule ke ukuba ngaba eli khandlela lesibini kongezelelwe i-5 cm ukubheka phezulu kuleya ibingu-15 cm kwelaa khandlela lokuqala. Ngoko ke umahluko phakathi kweli khandlela lokuqala nelesibini yila 5 cm. Impendulo yethu ke apha ngilaa mpendulo ka-A, kuba umthamo walo ulingana no-320. Apha ke sinonxantathu ababini abaneekona ezingo-55 degrees kunye no-65 degrees. Kuthiwa ke apha masikhangele ukuba ingaba ngowuphi na umzekelo ongeyo exterior angle yabanxantathu. Sizobe ke lo nxantathu wethu simbone phaya ngezantsi. Siyazi ke mos ukuba ngaba phaya kunxantathu wethu xa ngaba sithe samongeza saze sazoba omnye umgca ongaphandle, laa kona iza kuthi ivele phaya yilaa nto kuthiwa yi-exterior angles. Laa nto yenza ukuba ngaba ke ngoku laa kona iphaya ngaphandle kunxantathu nale ingaphakathi kuthiwe zii-supplementary angles. Le nto kuthiwa ziyakhaphana. Xa uzidibanisile ke zombini ezaa kona zikunika u-120 degrees. Sixelele ke ukuba ngaba enye yezi kona ilingana no-55, enye ilingana no-65 degrees. I-exterior angles ke singayizoba nakweliphi na icala likanxantathu. Phaya ngezantsi singayihlisa ibheke ezantsi, yona iza kukhaphana naleya ikweliya cala lingaphakathi. Singaphinda ke siyizobe naphaya ibheke phezulu le exterior angle yethu phaya kulaa nxantathu, kuba asinakwazi ukuzoba i-exterior angles kwicala elinye. Nanjengoko besixelele ukuba ngaba unxantathu bethu iikona zakhe ngu-55 degrees no-65 degrees. Xa uzidibanisa ke iikona zikanxantathu kufuneka zikunike u-180 degrees. Loo nto ke ithetha ukuba ngaba xa sidibanisa la 65 degrees nala 55 degrees sithabathe u-180, siza kufumana impendulo yakona, siza kuyithiya ukuba ngu-X. Yona ke singayifumana xa sibala ngokuthi sibe no-x, sidibanise u-65 no-55 degrees balingane no-180 degrees. Sithathe u-65 simdibanise no-55 degrees, sibawelise kweliya cala kuba bona balingana no-120. Siyo sifumane ke ngokuba ngaba u-x wethu ulingana no-60 degrees. Loo nto ithetha ukuba ngaba laa kona yethu ilingana no-60 degrees le besithiye ngokuba ngu-x. Xa siyifumene ke ngokuba ngaba laa kona yethu ilingana no-60 degrees, loo nto ithetha ke ngokuba ngaba xa sithabatha u-180 degrees ku-60 degrees, siza kufumana u-120 degrees. Loo nto ithethe ukuba ngaba laa exterior angle yethu ilingana no-120 degrees. Siphinde sizobe ebheka phezulu. Phaya siza kuthabatha u-180 degrees ku-65 degrees. Loo nto iza kusinika u-115 degrees. Naxa siya kweliya cala lingaphaya kulaa kona yethu itsolo phaya, sikhuphe phaya i-exterior angle. Phaya ke siza kufumana ukuba ngaba xa sithabatha u-180 degrees ku-55 degrees, siza kufumana u-125 degrees. Sibe sizifumene ke ngoku i-exterior angles zethu ezintathu, engu-125 degrees no-115 degrees kunye nengu-120 degrees. Xa sijonga phaya kulaa mizekelo yethu, inye impendulo esingenayo phaya kulaa nto yethu besiyizobile phaya yileya ingu-D, kuba u-125 degrees sinaye, sibe naye u-120, siphinde sibe naye u-115. Loo nto ke ithethe ukuba impendulo yethu ngu-D. Sidlule ke siye komnye umzekelo. Kuthiwa ke apha ixabiso le-interior angles ze-polygon ziyafana nexabiso le-exterior angles. Kuthiwa ke apha ingaba loluphi na uhlobo lwe-polygon olu? Unika umdla ke lo umzekelo kakhulu. Makhe siyizobe ke le nto ndithetha ngayo phaya ezantsi, into efana nokuba xa ngaba sineekona ezilinganayo, i-interior angles kunye neekona ezizi-exterior angles ezilinganayo, iza kubukeka kanjani na le nto sithetha ngayo. Masizobeke ke le nto ndithetha ngayo. Kuzafuneka xa sizoba ke sizame ukwenza into yokuba ngaba iikona zethu zilingane zonke, kuba sixelelwe phaya ukuba ngaba iikona zethu ezizi-interior angles ziyalingana kwaye neekona ezizi-exterior angles ziyalingana. Uba uyakhumbula kumzekelo ongaphambili, besinayo into ekuthiwa yi-polygon apho besisadibanisa iikona ezintathu zasinika u-360 degrees. Apha ke gxebe ndizama ukuthi phaya kumzekelo wethu wokuqala besinonxantathu abathathu ebesiye sabadibanisa basinika u-360 degrees. Apha ke akufani, kuba sinento efana nokuba yi-rectangle, ibhokisi ke eneekona ezine ezilinganayo. Xa sizibhala ke ezi exterior angles zethu, sazikhupha kuwo onke la macala iibhokisi zethu, siqale ngosezantsi, kuza kufuneka ke nayo ibe ngu-90 degrees. Siyazi ukuba ngaba xa ingu-90 degrees kufuneka ibe ngumgca o-straight obheka phezulu no-straight obheka ngasekunene. Siphinde simnyuse simse phaya phezulu, nakhona ibe ngu-90 degrees. Siphinde simse nangakwelaa cala langasekhohlo, ibe ngu-90 degrees. Simse nangasezantsi, ibe ngu-90 degrees. Xa sidibanisa ke aba 90 bobane baza kusinika u-360 degrees. Loo nto ke ngoku isixelele ukuba ngaba le polygon sithetha ngayo apha yilaa nto kuthiwa yi-quadrilateral, kuba ngaba ineekona ezine ezilinganayo ezingaphakathi, le nto kuthiwa zii-interior angles, kunye neekona ezingaphandle ezilinganayo, le nto kuthiwa yi-exterior angles. Kodwa ke xa sizidibanisa, ezaa kona zingaphandle zisinika u-360 degrees, kunye nezaa kona zingaphakathi xa sizidibanisa zizonke zisinika u-360 degrees. Ibe yimpendulo yethu esiza kuyikhetha ke leyo, kuba ngaba siza kukhetha unamba u-A abe yimpendulo yethu. Sidlule ke ngoku nakulona umzekelo kuba siwuphendule into yokuba ngaba ezaa kona zipha ngaphakathi zingo-90 degrees zilingana nezaa kona zingaphandle zingo-90 degrees. Siye kumzekelo olandelayo. Apha ke kuthiwa xa kuthiwa masikhangele ixabiso lika-x, sinikiwe ke phaya unxantathu one-exterior angle. Siyabona ke ukuba ngaba la x wethu i-exterior angle yalaa kona ingu-b. Sinikiwe ke apha ukuba ngaba ikona engu-A ingu-60 degrees, yona ikona engu-C ingu-25 degrees. Ukuze sikwazi ke ukuyifumana la angle ingu-x, kuza kufuneka sifumane la angle iphaya ku-B, i-supplementary angle yayo, kuba xa zidityanisiwe zombini zona kufuneka zikunike u-180. Masithi ke ukuba ngaba la angle yethu siza kuthiya uba ngu-y. La kona yona ingu-y siza kuyifumana ngokuthi xa zidityanisiwe zontathu, la kona ingu-B nala ingu-A nale ingu-C, funeka zikunike u-180 degrees. Xa sifumana ke siza kuthi u-y simdibanise no-85 simdibanise no-25 alingane no-180 degrees. Xa ngaba sithabatha ke ngoku 85 phaya ku-180 degrees, loo nto iza kusinika u-95 degrees. Sibe siyifumene ke ngoku laa kona yethu ukuba ngaba laa kona ilingana no-95 degrees, kuba sidibanise la 60 degrees nala 25 degrees basinika u-85 degrees. Xa sithabatha ke ngoku u-85 degrees ku-180 degrees sifumana u-95 degrees. Nanjengoko siyifumene into yokuba ngaba laa kona yethu ingu-95 degrees, into esiza kuyenza kufumana u-x wethu, siza kuthi u-180 simminuse ngala 95 degrees, sifumane ukuba u-x wethu ulingana no-85 degrees. Siyambona ke nakhona phaya uba ukhona u-85 degree, laa mpendulo yethu ingisi. Sibe siyiphendule ke ngoku nalona umbuzo uba ngaba laa angle yethu okanye laa kona yethu iphaya ingu-x ilingana no-85 degrees. Xa udibanisa ke u-85 degrees kunye no-95 degrees bakunika u-180 degrees. Sibe siwuphendule ke ngoku nalona umbuzo. Kuza kufuneka sidlulele komnye umbuzo singekatyiwa lixesha. Apha ke kuthiwa i-exterior angle eqhelekileyo yepolygon ilingana no-120 degrees. Ingaba ke inamacala amangaphi le polygon? Siyazi ke ukuba ngaba ipolygon yintoni na. Ipolygon ke le sigqibo othetha ngayo phaya komnye umzekelo, into yokuba ngaba ipolygon idla ngokuba ilingane no-360 degrees. Kodwa ke apha sibuzwa nje amacala amabini. Xa sizoba ke le nto siza kuzoba nje into engaphelelanga yepolygon, apho siza kwenza oonxantathu babe babini. Sixelele kokuba elinye icala lilingana no-120 degrees. Loo nto ke ithetha ukuba ngaba elinye icala siza kulifumana ngalaa nkcazelo siyifumeneyo yokuba ngaba enye ilingana no-120 degrees. Xa sithabatha u-120 degrees ku-180 sifumana u-60 degrees. Siyazi ke ukuba ngaba unxantathu unamacala amathathu. Unxantathu ke xa njengoba enamacala amathathu, iikona zakhe ziyalingana zonke zingo-60 degrees. Le nto sithi ke uba ngaba laa polygon ayiphelelanga iyonke nje, inamacala asisiqingatha sepolygon iphelele. Loo nto ke sithethe ukuba ngaba siza kuyifanisa nonxantathu onamacala amathathu onekona ezintathu ezilinganayo. Impendulo yethu ke phaya iza kuba ngu-A. Sibe siwuphendule ke ngoku nalona umbuzo.